Mina olen Heli, mina töötan Siseministeeriumi õigusosakonnas õigusnõunikuna. Mina olen Annika, mina töötan rahvastikutoimingute osakonnas Siseministeeriumis. Ma ei plaaninud saada juristiks, kui ma alustasin oma kooliteed peale gümnaasiumi lõpetamist. Ma läksin Sisekaitseakadeemiasse õppima seetõttu, kuna mind huvitas töö avalikus sektoris. Just selline missiooniga või väärtusega töö. Noorena ma teadsin, et ma tahan õppima minna õigusteadust, aga ma ei teadnud täpselt, kelleks ma saada tahan. Ma pigem tahtsin sellist tööd, kus ma saaksin teha dokumentidega tööd, kirjutada, et mitte nii palju esineda näiteks nagu kohtus peab tegema. Siseministeeriumi teemade ring ongi tegelikult väga lai ja minu töö on seotud enim välisvahendite rakendamisega. Euroopa Liidu toetuse toel on Eestis päris palju ära tehtud, näiteks piiri uuendatud, soetatud seadmeid, ametnikke koolitatud. Kuigi minu töö on seotud ennekõike sellega, et nõustan kolleege, siis kogu selles suures eesmärgis, mis on see, et Euroopa Liidu toetus saaks õiguspäraselt rakendatud, on ka minul oma roll. Ma tegelen eelnõude koostamisega. See tähendab seda, et ma koostan seaduseelnõusid, Vabariigi Valitsuse määruseid, ministri määruseid, tegelikult ka välislepinguid. Ehk siis mulle meeldib selline rahvusvaheline suhtlus, see paneb proovile. Kui eelnõudel on hästi palju selliseid reegleid ja nõudeid, siis see on pigem selline loomingulisem töö ja kindlasti ka see diplomaatiline suhtlus, et mida sa tohid öelda, kellele sa tohid öelda, kellega sa saad rääkida, kelle poole sa pead üldse pöörduma, et kõike seda õppida on väga lahe. Kõige rohkem rõõmu pakub töö juures minu kolleegid, ehk siis see toetus, ühtsus ja rõõmsameelsus, et meil on väga tore kollektiiv. Ehk ma ei vahetaks neid mitte kellegi vastu. Töös motiveerib mind võimalus areneda. See, et ei jää kinni mingitesse dogmadesse, kuidas asjad on kogu aeg olnud. Suured võidud, mis Siseministeeriumis võib saavutada, näiteks erinevad eelnõud, erinevad lepingud, need nõuavad palju tööd, et see stress, mis sellega kaasneb, võib olla suur, aga see võit, mis sa saad, on väga-väga magus. Avalikus sektoris töötamine kindlasti on väljakutseid pakkuv just seetõttu, et piiratud ressurssidega tulebki hakkama saada. Samas on võimalus tegeleda mõjusate teemadega. Et igal otsusel, mis avalikus sektoris tehakse, on suur ühiskondlik mõju. Sa tead, et sa mõjutad Eesti elu. Sa saad mõjutada seda positiivsemas suunas. Sa saad teha otsuseid nii, et sinu lastel oleks turvaline ka edaspidi siin elada.